allan oedd rhwng Cymro a Chymro chwyrn. Ceidwaid Ynys y Cedyrn. Diawl o genedl y gynnen. Diawl, ie. Ond cenedl hen. Ac roedd rhain ei harwain hi a'i gwerin. Dyma gewri neuaddau crand, bonedd cryf. Onid oes rhain eu deisyf o hyd? Cant nhw yw hyder a bling ein traddodiad blêr. Ie, bling ein traddodiad blêr. Tywysogion tai swager drud. Chymrodd hi fawr o dro iddynt ym Normaneiddio. Mor rhwydd aeth ein harglwyddi, nawdd ein hiaith, ein bonedd ni. Yn Saeson yn oes oesoedd, a dyna ni. Cant dyna oedd realpolitik, licio neu ddim. Dyna ydoedd o. Heb neuaddau bonheddig i'w dal. Cafodd ei dal du, cynhenid, blin, cynhennus, anheddau llai. Heb nawdd llys. Yn gedrus a hapusach, ein byd yn gapeli bach cain. Yn dafarnau cynnes, yn llawn o neuaddau lles. A'n gwerin yn bwyllgorau, yn hoffi rhwyg, hollt a ffrae. Ac roedd rhain ein harwain ni o hyd, yn dal i godi'n rhy hawdd yn gadeiryddion. Rhai cyn i ddianc rhag hon. A lawr y Great Western Line i holl lendid hwdwr Llundain. Ond y mae Senedd heddi yma yn awr gennym ni, a rhwng glod i'n tŷ pren glân ifanc. Tŷ cenedl gyfan. Ein tŷ balch yng ngwynt y bae a wnaed gan gymunedau. Ac yn ei siambr drigain sedd, arweinwyr mewn gwirionedd. Dyna dwn. Dwn dan i do. A pharhau gyda'n ffreon.